am bnawn. Maen nhw wedi cael gemau mawr iawn fan hyn ar draws y blynyddoedd. Mae hyn yn teimlo eitha special heddi. Caernarfon erioed i bod i Ewrop. Yw hwnna'n ffactor o gwbl? Neu o bosib, maen nhw'n teimlo'r nerfa. A maen nhw'n gwynebu tîm da ym Pen-y-bont. Tîm sy'n rediad da. Pen-y-bont wedi bod o dan chwalu dre newydd. Mae Pen-y-bont o bosib fysa'r ffefrynna oherwydd y chwaraewyr sydd ganddyn nhw, oherwydd y profiad sydd o fewn i tîm nhw. Dwi'n dal yn teimlo bydd y tîm cartre yma yn teimlo bod yna rhywbeth arbennig ar y ffordd iddyn nhw heddiw yma. A nawr mae'r sŵn yn cynyddu yma, ni'n barod amdani. Mi fydd Pen-y-bont yn defnyddio bob awns o brofiad sydd ganddyn nhw ar y cae ac hefyd o ran y tîm hyfforddi ac yn gobeithio byddwn yn tawelu'r dorf yma. Mae'n ddiwrnod i'w gofio yn tre'r cofi, ond i bwy. Mae'n gêm i gyrraedd Ewrop, mor syml a hynny. Mae'r ofal yng Caernarfon yn teimlo fel lle sbesial pnawn yma. Gyfle am y loeg, dirhoi Caernarfon ar y blaen. Oedd y gêm yna, mae'r fel Naftas a ddisgu fanna, mae'n gic o smotin, ac mae'r hanner yn mynd yn well ac yn well i Caernarfon. Da chi'n teimlo bod hon yn foment anferth. Gêm anheuaeth ac yn sydyn, mae'n edrych yn dda ar Caernarfon. Caernarfon 2, Pen-y-bont 0. Bradley, oedd o yn gallu creu gol, mae'n gallu sgorio gol, a mae Bradley, mae rhaid i chi ddeud, wedi dod ar ornes mae ben, ydi o, mae'r rhain yn credu fod o am hanner i Caernarfon, am Siom i'r Rhys Griffiths. Oedd ymdrech yn dda am gol, a Reynolds fy flan fel eilydd yn sgorio gol bro i febyd. A dyna hi am y tro cyntaf erioed. Mae Caernarfon yn camu i chwarae pêl-droed yn Ewrop. Diolch amdano mi o gwbl. Mae'r hogiau yna wedi rhoi bob dim allan yma yna. Dwi'n byd on proud. Dyna oedd y gol, pryd o'n i allan o ffwbol i'w dynol i chwarae'r lefel ychan yn Ewrop a'i wneud o fo Caernarfon yn topio bob dim off, ond yn wneud o werthol. I ddod o lle da ni dod o flwyddyn dwytha i lle da ni heddiw, mae'n just yn unbelievable at sut mae'n mynd i newid y clwb yma, dwi'n dreamland ar y munud. Mae'n dweud hwn i geiriau, mae'n jyst yn donos faint yn feddwl i'r clwb, i dre hyn y fans i gyd. Dyma di'r games da ni'n chwarae amdan a gadael yn Ewrop jyst yn topio'r season off. Dwi'n fel ei bydd topio'r diwrnod yma lan. Gyda ni gwybod unwaith sa'n ni'n cael un gol o blaen y fans be gyd o fama. Sa'n anodd dod cael ni nôl ar ôl hynna. Mae ei bawb, mae gennych chi volunteers fan cwrs sy'n wedi gwachio gêm just achos maen nhw'n neud y canteen a dyn nhw'n gallu gweld, maen nhw'n gorau neud y giat. So mae hyn i gyd iddyn nhw i'r gymuned, sbiwch beth da ni'n gallu creu. Os oes adverts i Welsh football, dyma fo. Golygfeydd o orfoledd yn gymys efo anghrediniaeth. Maen nhw wedi neud o mewn steil. I wneud eitha manager de, ond dwi'n mor proud o players fi. Oh, wow, what a feeling. Dathwch hyn o fatha dwi'n mynd i ni. My son party, o boys bach.